Komdu inn. Ég skal sýna Ollu að ég get líka verið rómantískur. Má ég, Olla? Fröken Olla Ólífa, setjið. Hlusta, Olla. Kissuberi mitt, ekkert fær okkur aðskilið. Nú þegar við erum ein, ætla ég að kissa þig. Manstu, Olla, við eigum stefnumót. Dirfist þú að trufla Casanova? Komdu inn. Komdu inn. Ég skal sýna Ollu að ég get líka verið rómantískur. Ég skal sýna Ollu að ég get líka verið rómantískur. Má ég, Olla? Má ég, Olla? Fröken Olla Ólífa, setjið. Fröken Olla Ólífa, setjist. Hlusta, Olla. Hlustaðu, Olla. Kissuberi mitt, ekkert fær okkur aðskilið. Kirsuberið mitt, ekki færa okkur afskilið. Nú þegar við erum ein, ætla ég að kissa þig. Nú þegar við erum ein, ætla ég að kissa þig. Manstu, Olla, við eigum stefnumót. Manstu, Olla, við eigum stefnumót. Dirfist þú að trufla Casanova? Hver veist þú að trufla Casanova?